¿Qué tal, muchachos? Bienvenidos a otro día acá en Dance Garage y tenemos este 2018 GMC Acadia. ¿O es un Terrain? No, es un Acadia, es un Denali. Y tenemos, bueno, el muy conocido motor V6 de Chevrolet. Nuestro cliente vino el día de hoy hasta acá, hasta el taller, porque tenía una fuga de escape. Era evidente, el vehículo es escandaloso. Y pues básicamente nos dimos cuenta que al encender el vehículo, no sé dónde el otro muchacho se llevó la llave, pero no lo voy a poder encender, pero para que se hagan una idea. Sonaba, prrr, ya conocen cómo son las fugas de escape. Y nos dimos cuenta que venían de la parte de adelante del motor. Dijimos, bueno, vamos a llamar a nuestro mejor amigo, es la máquina de prueba de humo. Esto lo que nos ayuda es que por esta manguerita que vemos acá va a escupir un montón de humo. Simplemente se conecta aquí a la batería, es bien simple. Vamos a encenderlo y les voy a mostrar. Si se pueden ver, aquí empieza a arrojar humo, el cual se va haciendo más y más blanco a medida que va calentando la máquina. Sí, bueno, ya se hacen una idea. Vamos a apagarlo, no queremos respirar todo ese humo acá. Nosotros procedimos a sacar el sensor de oxígeno. Colocamos este extremo de la manguerita allí con un poco de presión y nos dimos cuenta que enseguida salía por el mismo sitio. No por donde estábamos colocando, pero sí de esta misma área. Decimos, caramba, ¿qué pudo haber sido? Voy a tratar de dejarles un video bastante corto de dónde se ve, pero para que se hagan una idea, la fuga de escape está de este lado, justo debajo del escudo de calor. Aquí se pueden ver. Entonces esto plateado es el escudo de calor y justo debajo está completamente roto el convertidor catalítico. Entonces para este caso vamos a estar haciendo dos cosas. La primera, obviamente, es extraer ese convertidor catalítico. Lo vamos a llevar al banco y vamos a verificar cómo está su flujo. Si está tapado, lo cambiamos. Si solamente está roto porque hubo un desperfecto allí, vamos a soldarlo y vamos a volver a colocar eso porque pues también les vamos a dar las dos opciones. Está la versión barata, que va a ser simplemente coser, hacerle una soldadura donde está la grieta al convertidor catalítico, y la que es un poco más costosa, pues obviamente reemplazar la pieza. Y así vamos a garantizar que este vehículo va a estar mucho tiempo más en la carretera hasta que su motor lo permita. El día de hoy, Don's Garage, no, antes de terminar, sí, yo lo sé, tiene una fuga de aceite por acá, también se le hicimos saber al cliente. El día de hoy, Don's Garage con este GMC Denali, el día de hoy desde el taller para servirles.